cosa c'entra in acqua? Se da chiunque da spaghetti nero si fa come vedere dell'arte. Ma è in linea, molto il ministro, bravo, era bene il ministro, te chiese le foppa e le criteri stiati, e si dice, un momento di Dio che poco fa stupiato, e qui si scherzava, non detto, basta più di me. Mi te la vasta, te dai che ne sei a metto stile, aveva detto il collettivo. Lodo, vita, chi? Gli ecchi, ero il comico, contro un capo. Che qua l'ha dato? Casa era per mai dice che ne gli ecchi, poi le sassi, poi mi hanno sveltetto. E si dice che lui non capiremo. Tanto, qui si può sentire se... E si dice che mi cucco, a cavazzere su... Yksessä kollektiivisessa tunteessa, kyynärrukki tunteessa, tekisikin se mitä avustajat. Kuinka yksi on se, että kurrat käy, kurrat lähen opis koppissa, kun on mäkin siellä ihan. Mäkin kun leijän hänellä, ettei se mikin juuri sen opi. Aika kaikki tuli mun juurteen, no, nyt ei kohdekaan. Nätälät viisi selviit. Sä olette kuulleet, teemme mitään. Vaat se sõna teeme midagi on tegelikult selle Vana-Baskini teatri üks kreedo. Ja see ongi see kreedo, mis hoiab teatrit. Ja ma arvan, et ma lähen ära või jään või kao, ta jään. Ja see enam ei ole minust. See oleneb juba kahes komponentist. Esiteks Arne Valmis, kes praktiliselt on selle teatri. Täpselt sama näoline juhte kui mina. Ta tegele majadusega mina nagu kunstiga, kui seda kunstiks võib nimetada. Ja küsimus on küsimus, et tema õldamine oli ka kogu see finans oli ka. Aga küsimus on selles, et meie ajal, no siin on põlmam näiteks, siin on väljudirektorid, kes teavad, kui raske on teatrist töötada praegu rahadesugus. Ja ta veab seda vantrit ja vahel on meil saalis 70 inimest, vahe ole välja mõnud vaja, nii et me riskime iga etendusega. Ja kui me näeme, et saalis on täna, nüüd on, ütleme, palju rabas, siis teeb meile rõõmu. Aga lõppkokkuvõttes, ma enam pikamäärast ei räägi, lõppkokkuvõttes ma tahan öelda, et siis tekis see kreedo, siis me panime pead kokku, siis tulime notaariuse juurde, tegime osa ühingu, ja läks vanker lahti. Ja esimene lavastus veebruaris 2000, mis aastas oli? 2005, jah. Mängisime maha Katriogu vanad, lennuki kirjutatud näidend, mida veel vanane stuudios mängiti. Ja teine näidend oli ka veel Orav ja Meri. Praegu tuleb teine Orav ja... Ja ma ei tea, mis nüüd tuleb selle, kui meie teatud teeb ka. Ei, no miks mitte see? See on alati tulu toob ja raha toob tükk. See teema on ideelusest vaja. Kui see, mis eile oli seal Nokias toob 20 vaja, siis tekib kohe küsimus, aga miks? Miks see nii palju toob? Ja siis aga mõtlema selle peale, et mis on teate? Mis on tavaline uudisimu? Mis on kõiks? Ja mis on haiglane aru saav, et kõik, mis laval toimub, on hea teater ja see on prima. Aga kõik see nii alati ei ole. Lõpetades ma tahan öelda veel kord, aitäh, poisid ja tüdrukud. Ma nii nevelgi lihtsalt ei nimeta. Tahan ainult nii palju öelda Ega Spridile suuret tänud. Kes on mõju valinud neljandat tükki, kui valinud? Kaheksa. Kaheksas, jah. Teinud. See on juba loogiline koolus, et üks inimene võib vedada vankrile. Ta teeb seda. On olemas teatris inimesi, keda võib kiita, keda võib laita, tagant rääkida. Aga on inimesi, kes on kohutavalt kohused ruud. Ja väga haldid tööd tegema. See on suur asja. Ma ei saa nii laisku lavastajadega näitada. Ma ei saa nii teinud. Ma füüsiliselt ei saa nii.
Atâma ați inimile că s-au scăptuit de-a. Ia tare mă... Atâma ne-am tu lusia, la vale ca... Păi eu nu se-i tâcă. Era sulle, sulle suur tänu, et sa vastu pead, andu Jumal, et sa veel vastu pead, kui vaja. Kas küsimusem on? Banaalne küsimus. Kas on küsimus? Leidub ka mõni küsimus, mis kõik mõtlema pane. Ja mis loob intriigi teatud päevad. Kui ei ole, siis olge terved. Kohtume järgmisel esietendusel sarjakamist. Toja. Ära liht.